Koj hais ib zaj movie peb saib thiab. Koj hais ib zaj movie thiab. Peb tsis paub movie. Hais lo lus mas. Ua tsaug ntau lawm, nej tshiab no peb tua no peb channel no rau tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, foom muaj leej mus noj tas mus noj qab nyob zoo niam txiv khwv yam tsis tau yam ntawd na, no saib peb channel na. Neb ob tug hais lo lus noj qab nyob zoo xwb. Txhob. Txhob. Hais lo lus noj qab nyob zoo. Zoo siab tshua txhiaj no peb tuaj noj movie hab nej noj los zem kawg li. Hais txhob. Hais ib lo lus noj qab nyob zoo. Koj niam koj hais xwb. Koj txhob lus. Tus no yog nrog tus niam hu ua Tsev no. Koj hais ib lo lus noj qab nyob zoo xyoo tshiab no xwb. Koj mas tsis zoo nkauj mas tsis yuav tas ua zoo nkauj mas. Zoo siab kawg, hnub no yog hnub tshiab hauv tawm hnub tshiab ntawm lub 30 xyoo 2000, hnub no peb tuaj 30 thiab peb tuaj ua si no zoo siab kawg li. Alo, noj qab nyob zoo os, hnub no peb tuaj ntawm no yog hnub xab ob no, peb tuaj ntawm no yog tuaj ua kev lom zem thiab. Peb teb chaws no pluag pluag tsis muaj hauv toj mus nqaus mus ua kev lom zem qhov twg, peb tuaj ntawm no tuaj ntses ci ntses noj xwb, haus npis haus cawv xwb, ua tsaug ntau na. Nim paub has tas txawm. Nej kuais tau mas kuv mus tom teb kuv mam tua kuv lub. Kuv nyam yog mus tag ntxiv mas yog tuab tus tib neeg xwb, tsis yog tuab ob tug. Nyob zoo, kuv ntawm no yog leej xeem Vaj Yab Nam Hum Cab, yog tsis paub hais thiab haus ib qhov chaw. Xyoo tshiab mas hnub no mas xyoo ob mas peb tuaj tim dej no, mas yog peb tuaj noj ib teg tim dej no tias zoo siab tias kwv tij phooj ywg neej tsa sawv daws tuaj noj qab haus huv ua tias noj peb rov qab mus ua tsev no mus qab mus huv xwb. Qhov no yog poj niam qhov chaw lawm, poj niam loj tas os.